Kisah ini diangkat dari cerita legenda turun-temurun di Kenegarian Barung-Barung Balantai, Kecamatan Koto Sebelas Tarusan, Kabupaten Pesisir Selatan. Konon, informasi yang kami dapat di Bukit Batu Kudo, terdapat sebuah kebun jeruk limau gadang yang menyimpan banyak misteri. Konon katanya, pada zaman penjajahan, pernah terjadi kecelakaan pesawat di Bukit Batu Kudo, tapi pesawat tersebut tidak ditemukan bangkainya. Dan dari sumber informasi yang lain, di bukit tersebut mengandung banyak emas, tapi tidak ada seorang pun yang bisa berhasil menambangnya. Konon katanya lagi, bukit tersebut adalah tempat pelarian yang paling aman masyarakat setempat dari tentara kolonial pada masa penjajahan. Mendapatkan informasi tersebut, kami dari Eren Channel berinisiatif menjadikannya ke dalam sebuah filem. Jika ada kesalahan alur cerita, itu datangnya dari kami, tim Eren Channel. bana ko. Tenang sajolah, dakek nyo lai ah. Awak tangguang jawab. Ah, lanjut. Sabana ko, beko dak sampai doh, Pak. Sampai pasti. Jack, jan sambarang-sambarang juo, di rimbo gadang awak kini ko mah. Ih, panakuik bana mah. Beko takabua beko. Parah bana lah ka angker rimbonyo. Ah, lanjut ah. Yang penting lah semangat. Insya Allah awak aman. Iyo, kalau dak sampai tujuan awak, si Jack yang tangguang jawab. Iyo, aman tu. Eh, Jack, dak usah kayak itulah. Dak buliah nyombong-nyombong awak di rimbo. Kau lah dari ma manusia rimbo yo. Eh, lah banyak rimbo nan jalani salamo iduik den ko mah. Alun ado nan seram lai, alun ado nan misterius rimbo ko lai. Mano kalian takuikan? Ah, pambangak mah, Jack. Dak pambangak doh tu, no. Eh, dari ma, Pak? Dari Lodong. Pai ka ma? Hah? Rencana pai mancari, mandaki puncak Gunuang Batu Kudo, Pak. Ka ateh tu puncak, yo. Ka ateh tu arah, Pak. Macik pasan apak, kok nak ka ateh kalian, kok batamu buah-buahan beko, makanlah sabuah tu. Tapi jan bawa pulang, dak. Lai tadanga pasan apak? Iyo, iyo, Pak. Alah, jauah ka ateh. Pamit yo, Pak. Yo, Pak. Yo, Pak. Urang ko lamo bana. Ambek bana mah. Capek dah. Sabar lah. Dakek yo. Kama apak tadi? Capek ilang apak tu lai. Oh, Jack, Tommy. Ha. Ko lah di ma ni ko ah? Rimbo gadang ah. Kadang-kadang batang ai ah. Panakuik bana urang manono lah, lanjut lah. Lai urang kampuang siko ang takuik juo ang. Sadang den dak urang siko dang, dak takuik lah, tu lah. Takuik bana. Kau tahu den jalan ni, ko agak sasek nanti tadi ko mah. Ado ke ka sasek ko tu? Ado Google Map, bacaliak ko mah. Oh, bangak-bangak ko, Jack. Eh, capek-capek lah, lanjut lah. Ko di rimbo gadang mah, Jack. Tahu den di rimbo ko mah, tapi ka rimbo ah. Hati-hati, hati-hati. Hati-hati. Alun sabara ekstrim jo tampek nan lewat, nan lah pernah den jalani. Parah tu, angker tu ni. Jack, iko lah manurun ah jalan mah, Jack. Iyo. Tadi mandaki, Jack. Iyo. Baa kok itu ni jalan ini ko? Panjang bana pikia mano. Awina jalan ko, batamu jalan ko. Iko lah manurun. Itu baa mesti lewat dari tangah rimbo ah. Ya, lai. Duit-duit panjang se kalian mah, jalani se lah. Tu apo jalan ko? Ah, ka pinggang ni, woi. Sah, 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 sah. Kok tarang dak? Suaro. Agak aneh raso ko. Ya, berawal dari bismillah, insya Allah awak aman-aman. Namonyo ajo di rimbo, tu banyak bunyi, bunyi-bunyi binatangnyo. Ye, panakuik bana. Jack, dak buliah takabua doh, Jack. Beko dak salamat awak tibo di rumah ko doh. Bialah lai, mati tibo eh lai. Tungku mada. Mau istirahat ah, Jack. Saya tempat yang mantap lah. Setel eh, nak? Yo. Yuk, jalan. Lantak terus, weh. Jack, Iyo. Sah, Nono. Ado buah, ha. Alhamdulillah, Jack. Nah, buahnyo. Eh, tu, ai, tunggu. Pucuak dicinta, ulan pun tiba. Mantap, bro. Hah. Ih, banyak batang ni. Iyo. Tu nyo no. Siapo punyo ladang tu, Jack? Aneh, nak. Aneh, Jack. Tahu, no. Tapi tu ingek pasan apak tadi tu. Buliah dimakan, tapi jan dibaok pulang. Ndak lah ka dibaok pulang. Bodoh bana awak raso mah. Soalnyo iko aneh, Tommy, aneh. Siapo yang nanam itu yang akan awak teliti nanti di bawah. Terang lah, Jack. Lah, tadi, Jack. Picayo jo mistik-mistik. Oh, Jack. Ambo we pulang, Jack. Aman mah, jan ragu lu lai. Ah, yang ka dibaok pulang beko, tanyo dulu urang. Ah, lah baitu doh, kawan-kawan. Awak lah litak. Di siko ajo lai. Istirahat bagai. Jadi, jadi. Mantap jo, Tom. Ah, ya udah lah. Ah, istirahat dulu, beko baru awak lanjut. Tom. Ah. Cik kan baok buah tadi ya, Tom? Buah? Iyo, baok, Jack. Ah. Buah tadi tu. Iyo, baok ampek buah tu. Eh, tapi lah nyo kecek nah dek apak tadi. Makan di situ buliah, Jack. Tapi dibaok jan, beko awak kanai apo di jalan beko, ah. Tommy, Tommy. Sekolah lai tinggi, tapi hal-hal yang mistik masih juo picayo. Jack ko ndak bisa dikecekan. Kini ko, mako awak baok buah tu, awak panasaran, siapo yang nanam. Mako kalau tibo di bawah bisuak, awak teliti, itu gunonyo. Bayangkanlah, di Rimbo Gadang, siapo yang nanam kebun kayak gitu? Kan aneh, kan? Ambo urangnyo panasaran. Urang-urang makan siko, Jack. Ah, baok pulang. Alah, Jack. Mada. Bisa dikecekan ah, Jack. Ih, dari partamo si Jack ko sajo yang buek masalah. Kini ma nyo buah tu? Caliak. Bara ka dibaok tu? Banyak. Limo buah. Hah? Limo buah tu banyak tu mah. Rancak makan ajo di siko lah daripado dibaok. Tak pernah ambiak lah tadi mah. Ko dah baok pulang. Cieknyo. Eh, makan lah. Ih. Iyo, no, ah. Masak tu, ah, tu. Ciek, ah. Manis lah. Hati-hati, jalan licin. Ndak payah. Tapi tas awak jatuah. Eh, biarlah tas tu dulu. Yang penting aulia. Cuman tenda samo makanan awak cuman di situ lah, sadoalah latak e, baa caro e tu ah. Hei. Biarlah tenda samo makanan dulu. Di ransel si Jack masih ado. Ransel awak masih ado lah. Banyak. Tidak banyak no makanan do lai. Yang penting aulia selamat. Itu jalan tu hati-hati. Doa ka makan tu lai, kalau lalok di bawah. Ba tadi. Ya udah, Jack, beko ajo pikian. Insya Allah bisa ado tampek yang aman, tampek awak lalok mah. Yang penting awak menghindar dari siko dulu. Lah, ya bisa. Hah? Lah, Nono. Lah, Jack. Ayo bimbiangnyo dulu. Ang bimbiangnyo tu, ah. Yo, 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 yo. Ayo, yo. Alun manga-manga lai tu, ah. Makan tu kau tibo di puncak. Ih, hati-hati jurang. Aduh, Jack. Jack, susah malakang, Jack. Tapi tu doh, Jack. Jack. Ah. Acak awak istirahat dulu lah. Istirahat? Iyo, ko, sampai acak aku istirahat rumah. Yo. Lah jam 10, ah. Bagi cewek lah lintah, Jack. Labiah acak awak siko istirahat dulu. Soalnya hari lah sanjo gitu kan. Bahasa. Ya. Nono. Ah, siap. Nah. Kau je, Rai. Ya, kau lah. Kita ah. Jauh ko. Iya, kau. Tas, ya, nyo. Campak ni. Yo, urang ndak sangajo doh. Mano bawa bana tas tadi tu? Urang kan basalahan. Jadi ada tenda situ. Eh, sudah, sudah lah, biaso nyo alih. Untuk makanan lai doh yo lai. Baik, aman. Untuk samalam kini ado, Bang. Tadi masih ado juo nyo tu lah. Ado, Bang. Yang cewek-cewek ambiak aia, buat masak. Nah, nan laki-laki, awak kito mamparasiahan tampek lokasi, hari lah malam, nan tahu beko ah, lalok di siko. Yalah, eh, Nono. Ah, hati-hati. Esa, jan jauah-jauah dari tampek lokasi. Ah, iyo, Tommy. Iko lah Esa lah gabuang samo awak lah. Soalnyo awak di rimbo gitu. Tommy, ndak ado switcher ko. Dingin nah. Ndak bawa tu. Jam. Bagi yang mau kue ya. Kue, Jack. Yes. Nono. Kalian mau tahu ndak, roti ko lamak dipangan? Pangan. Ko pangajian niniak moyang ambo ko mah, turun temurun. Dipanggang, coy. Lamak ah. Cukup lah, yo. Baa ikan-ikan, anyang je mah. Kok galak lah bagai, bacarito lah bagai. Bajawab carito lah. Tangan carito awak ya. Ko carito ko padiah ko mah. Aku teringat ikau, kekasih lama aku. Iya. Ah, siapa tu? Kala itu aku mencintaimu dengan sepenuh hati. Tapi itu dulu. Iya, apa dulu ya? Sekarang saya sudah tidak cinta sama kamu. Kenapa, Jack? Karena aku sudah jadi orang kaya. Halu se Jack ko mah. Kayo-kayo cang, Jack. Sepatu capiak cang. Itu derita tu. Sepatu capiak tu bae, Jack. Masuk dalam tas. Lai babao. Kami lah babuang. Mahal bali tu. Oh, beko tibo rumah balem gitu. Jack, bisa request ciek dak? Ah, tu. Dendang Perantauan. Eh, mantap mah. Aulia langsung tu mah. Ah, buliah ah? Hah? Cubo aja. Kok agak beda gaya biola mah. Ya. Toet, toet, toet. Nyanyi ya. Ajar. Dek ulah minyak abih lampu den padam. Lampu, Jack. Sansaro kito. Alamak, Jack, kok mah. Ya, lawak lagu lah. Alah, kok. Ya. Ancak lagu e mah. Ancak lagu e mah. Cuma ndak tampek yo doh. Agak lain auranyo, nak. Iyo. Mungkin dek lah malam juo tu mah, Jack. Iyo, mungkin. Hah? Au, Lia. Urang ma lo? Situ tadi, ya. Hah? Di situ, ah, tadi den nampak urang. Yang ngigau jo. Urang ma tangah malam ni? Ngigau tu. Lah di rimbo ko mah, ya. Ya, Lia, dak buliah gitu. Ngigau. Lah, lo lah ngigau. Nampak urang tadi, haram lah. Ndak mungkin lah den salah caliak. Sah, sah. Jangan terus, sah. Caliak ni, ui, ado urang. Jack, tak usah lah, malam hari ko. Oh, jadi karuang ko, Bang. Tak ado rimbo yang ditakuti ko. Ayo, manga-manga, Jack. Rimbo awak ko mano? Awak yang punyo rimbo. Ma urang tu, ma urang tu. Kalualah, di urang. Tak ado urang. Ma nampak dia ulih urang tu? Kayu ko? Iko kayu ko ma Aulia. Urang ma lo urang ko, ha, ha. Kayu ko ma. Jack. Aulia ngigau ko ma. Ini, kawan-kawan, biko jo lah ya. Soalnyo hari lah mulai malam, cuaca lah mulai mandingin. Awak di rimbo soalnyo kan, mano tahu yang nampak di Aulia tadi atau tak nampak. Itulah manyuruah awak untuk istirahat. Soalnyo awak bisuak akan melanjutkan perjalanan baliak. Ya kan? Ini baa, Jack? Siap. Sudahlah, kawan-kawan. Siap. Istirahat ajo lah, nak. Siap. Oke, siap-siap untuk istirahat lagi. Den ndak pai doh. Den ndak pai doh. Den ndak pai doh. Oi, oi, oi. Tengok, Nek. Isa. Mano? Oh. Tengok, lai. Pagi, dah pagi. No, no, buek kopi no. Tu Tommy tu ngantuak ah. Baa lah buek ah. Ngantuak ah. Tommy. Buek kopi, Tommy. Ah, Tommy. Isa. Ma Tommy, Isa. Udah, bukan sama kalian. Pas itu lalok emang. Ulia, Pak Tommy. Ndak tahu, patangnyo lalok di sampiang iyo ko bana ha. Ma eh, atau ndak nyo maambiak aia dak? Cari Tommy dulu lah. Ah, Tommy eh. Tahu di rajin pai mandi ya. Iya. Tommy. Ndak! Cek. Cek. Aulia, no, no. Cek! Aulia! Hei! Ayo, kami ulang kemari lah. Ayo, lai. Ayo, ayo. Ayo, Cek. Hai. Bau kami kemari. Tolong! Dah! Hei! Bana lah dah. Ado Tommy eh dah. Ah, Tommy lagi lah. Baik. Dari awal perasaan awak emang lah ndak lamak. Kini ko ndak paralu dibahas yang lain-lain. Awak cari inyo. Sambil melanjutkan perjalanan. Ah. Ah, tagak awak lai. Jack! No! Ria! Sa! Jack! Mandi ai, Jack! Tengok aia, Jack, ah! Dingin! Ka mandi, ka mancari Tommy. Lah, aja Tommy lai. Tengok, Jack, ah! Kama kawan-kawan den ko yo? Ko pai ka bawah, tak mungkin lah, nak ka basobok den inyo tu. Ko kateh, preman ko kateh maraso den. Soal si Jack kareh bana ati untuak mandaki Bukik Tujuah Kudo ko. Cubo caliak nyo. Bismillah. Tommy! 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 Malah Tommy ko lai tu lah. Ndak mungkin rasonyo siko tu. Ko lah rimbo lapeh tu. Mungkin Tommy tu. Iko lah rotan ajo isinyo. Penuh dengan duri. Ndak mungkin nyo lewat siko tu. Iko, kok putar arah. Ndak mungkin nyo siko tu. Mano? Ini dah. Ah, nan tajadi. Sah kama. Tommy! Tommy! Where are you? Tommy, di ma? Are you okay? Mana kamu, Tommy? Siko lalok tadi. Iyo. Aku deh. Ko dak bana ko dulu yo. Alah, cameh je, Pak. Cameh je. Ah, mangak juo, Jack. Tadi reko ilang kawan dang, ah. Si Tommy lah ilang, nan awak masih siko je puta-puta lai, ah. Inyo pulang dari rumah. Ndak mungkin lah inyo pulang. Pasti inyo mangecek jo awak dulu. Astagfirullahalazim, kaadaan lah model iko, ah. Kalian nan bacakak juo. Ingek ko, ah, di ma tampek awak kini ko, ah. Kalau ciko pulanglah lai, ah, payah bana nyo. Pulang lah. Pulang ka pai ka ma kalian ka pulang? Puncak se alun sampai awak lai. Tommy ndak batamu sampai kini doh. Pulang jo kalian pikia, awak sampaian ka puncaknyo dulu. Baa parjanjian awal awak? Lah. Tommy! Oh, Tommy! Baa lah Tommy ko lari ko ah. Jack, ko lah siko tadi, Jack, ah. Ko kayu kumpuan dek Tommy tadi, ah. Lah sajam awak baputa-puta dari siko, Jack, ah. Eh, hai, eh. Baa ang sanai ko, Jack? Ang marabo-rabo mangang nu. Lah muak cak ang, Jack. Ang pikia kawan ang lo. Lah ilang kawan ang tu, ah. Ang ka ma gai jalannyo, Jack? Tu a mau ang kini. Mau den kini, bia den cari Tommy sorang lah. Lah muak den cari ang. Pailah, pailah ka batamu dek ang. No, ka batingga se kami. Payah samo si Jack, lah muak den cari si Jack tu, ah. Kini pajan se lah painyo. Paling ikuik samo den. Ah, awak lanjutkan parjalanan ko. Eh, pulang awak lai lah, dak talok ko lai, ah. Ka ma jalan ka pulang, dak batamu jalan pulang tu doh. Tu lah dakek tu, tu puncaknyo tu, ah. Indak juo doh, alah, Mak Jack. Dakek tu lai, dakek. Agak takuik deh raso e, kawan. Ndak aman. Aman tu. Aman. Tanang se lah, jan cameh urang. Hati-hati. Ado batang aia, ah. Eh, di bawah ko Tommy ko. Tu nah batang aia ko, ya. Ya Allah, tunjukkanlah jalan ambo untuak batamu kawan-kawan ambo, ya Allah. Aulia, Aisyah, perjalanan tetap awak lanjutkan sambia mancari Tommy. Baa ka baa awak harus sampai ka puncak bukik tu. Oke? Aulia masih kuat? Aisyah? Ah, lanjut. Ka ma, Jack? Ah. Eh, tapi ka ma awak lai, Jack? Dakek lai. Ah. Nampak tu puncaknyo tu, ah. Tu puncak karangnyo lah nampak tu, ah. Ayo, ayo, Aisyah, semangat, Sah. Stok makanan. Stok makanan lah dak ado doh lai, Jack. Ka ma awak cari stok makanan lai? Oh ya. Kayaknyo ko dak aman ko doh lai. Itu awak harus manga lai? Baa ka baa, awak harus maambiak tahu urang kampuang kaadaan awak di siko. Lai bisa tu? Dengan caro a? Yo, ditelepon urang kampuang, baa caro e? Cubo dicari dulu. Sinyal dak ado di siko doh, ha. Baa caronyo lai? Cubo cari dulu tampek yang aman cari sinyal. Cubolah. Ha. Ado asok mah. Barati ado urang wak nak. Cubo caliak nyo. Entah ado bantuak patolongan gai. Kalau ado dapek ciek-ciek, ah. Cubo lah. Main ciek tu. Dapek ciek, ya. Ha. Cubo lu, ya. Cubo lah. Tommy! Tommy! Oh, Tommy! Weh, Nono! Kama Mas, sama Tommy. Tommy. Eh, alhamdulillah, kamu kawan eh. Samo sia no, ma yang lain no? Kalau yang lain, Tom, panjang carito eh. Kalau model iko, baa caro ini kan? Carito panjang, Tom. Model iko carito, Tom ah. Bukan ibu perempuan dek Tommy tadi ya? Lah sajam bak baputa dari siko, Jack ah. Eh, hai eh. Bawang sanai ko, Jack. Ang marabo-rabo mangang no. Itulah muak ka jalan, Jack. Jan pikian kawan ang lo. Lah ilang kawan ang tu ah. Ang ka ma gai jalan ni, Jack? Tu ah mau ang kini. Mau den kini, bia den cari Tommy sorang lah. Lah muak den caliak ang. Pailah, pailah ka batamu eh dah. Oh, model tu carito yo. Tak nyangko den doh, si Jack tu se-egois itu. Tu baa carito yang cewek-cewek baduo tu? Itu tanggung jawab awak mano no? Perjalanan lah terlanjur. Kawan-kawan lah banyak yang mahilang. Ang baa kok bisa mailang dari rombongan, Tommy? Itulah no, ah. Aneh carito den ko. Baa carito eh, Tom? Bialah den carito. Ko ah. Den ndak pai doh. Den ndak pai doh. Den ndak pai doh. Ndak! Itu doh, Nono. Awak pai sarombongan. Kalau pulang tu harus sarombongan, kan? Ndak buliah awak maningga-ninggaan kawan doh. Apolagi di tangah rimbo kayak iko ko, Pak. Sakik si Jack tu. Kini kalau sakik hati tu, radam ah dulu. Yang kini awak mancari cewek-cewek tu dulu. Den ndak yakin doh, beko baa-baa cewek-cewek tu deh. Masalahnyo, Nono, si Jack tu urangnyo ndak bisa dipacian kecek doh. Kuciang aia. Yang kini awak siap-siap, awak cari anak-anak tu. Oke? Nah. Aisyah, Aulia, kalau lelah, lalok dulu. Biar awak yang jaga. Iyo, Tom. Tadi dak mimpi ang, Tom? Itu perasaan den, mungkin perasaan den mah. Bisa jadi mimpi ang. Ya, lalu, lalu. Lalu, Tom. Bismillahirrahmanirrahim. Jack, baranti lu, Jack. Apo, Sah? Ko puncak lah nampak di awak, ah. Nan awak masih puta-puta di siko juo lai tu, nah. A yang tajadi sabananyo ko, Jack? Antahlah. Awak lah mulai bingung lo. Deh, Jack, janlah sumbarang-sumbarang juo, Jack. Awak, kami ko padusi ko malah. Eh, aman ko, Jack. Cek lah, Jack, ah, tampek, ah. puncak yo mah, jalan ka puncak. Yakin tu. Iyo. Mudah-mudahan sampai wak lah. Pasti je kah? Iyo. Lah. Yo, jo putar siko, jo baliak. Dah. Masih kuat kan? Tommy! Nono! Eh, Jack, Mia, susah. Yo kan nan caliak, Jack. Iduik urang kiro, Jack. Eh, Nono, dak usah ngecek itu. Ka siko lah. Baa tu, Mi? Nono? Itu baa kalian? Alhamdulillah, kami aman. Baa kalian lah aman? Jack? Alhamdulillah, kami aman. Hah? Alhamdulillah, ya Allah. Kini baa kok bisa mailang dari rombongan? Ah, kalau itu masalah itu, Jack. Awak dak tahu doh, Jack. Mungkin awak disuruah hantu atau baa. Kini awak istirahat aja dulu. Nah. Oke, lah, makan sado lah, yo. Di Nono di ma tamunyo? Wah, dakek-dakek siko, cuma agak jauah lah saketek. Yolah, istirahat dulu. An tanyo ni, Jack. Ka ma lai? Istirahat lah siko dulu. Buliah rancak capek ya. Berarti bisuak pulang awak? Misalkan lai tahu Jack ah, dek gara-gara waang ko mah ah, tasasek wak jadi eh. Jan egois juo ang, Jack. Alah mah, Jack, jan untuang ang surang juo ang pikian lai, ka bawah lah awak lai ah. Alah, jan dilanjutkan juo parjalanan ko lai. Ko lah raso ndak memungkinkan untuak awak malanjutkan ko doh lai, Jack. Kami cewek baduo di siko nyo. Tolong pikian lah itu saketek, baa tu. Oke lah, kalau itu maunyo kawan-kawan. Kini kito istirahat ajo di siko lai. Ya Allah, hamba yakin hanya kepada-Mu tempat yang tepat untuk meminta pertolongan ini, ya Allah. Tunjukkanlah jalan keluar untuk menghadapi permasalahan yang sedang hamba hadapi bersama teman-teman hamba, ya Allah. Amin, ya Allah. Tommy. Iya. Lai masih ado jo stok makanan lai? Ndak talok bana raso dulu ya. Sakik paruik ya. Stok makanan. Ransel ndak tahu lah tu. Ndak ado tu ya. Lah kahabisan, Wak. Iko lah raso ka tangga paruik raso ya. Ndak talok bisuak malanjutkan parjalanan lah. Cubo tanyo ka si Jack. Kok ado siso makanan lai. Makanan a juo nan ado lai. Lah bara ari wak dalam rimbo ko. Limo patang ado ang baok mah. Ah, iyo, Jack. Kalua lah, Jack. Ko paruik lah lapa. Apolah, Jack, ah. Dak, limo ko ndak bisa dimakan doh. Ko ka den baok pulang. Bukak kini, malam kini urang lapa. Apo salahnyo awak turuik anyo, Jack? Kadang kawan-kawan awak lah kalaparan, Jack, ah. Awak mohon lo samo si Jack. Bukaklah. Ingek dak, Jack, kato-kato apak yang patang tu? Jan sampai awak mambaok buah-buahan awak kalua dari rimbo ko. Kini iko lah, Jack. Kalau memang iyo Jack mambaok limau tu, kalua ajo lah. Taniayo kawan-kawan awak ko, ah. Di paruik lagi lapa. Kalau awak bisa laki-laki kuaik kan, kalua lah, Jack. Mungkin dek gara-gara limau yang di dalam tas tu mah, Jack. Awak sasek ka iko mah, Jack. Kalua lah, Jack. Jan kayak angok awak, Jack. Buka lah, Jack. Apo lah, Jack? Buka lah, Jack. Agiah lah, Jack, eh. Den bayang ka dia. Jack, buka. Ah, jadilah, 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 jadilah. Emosi jadi si Jack tu. Tadi pada patang lah. Udah, diam lah, diam lah. Buka, Jack. Kau nak bawa pulang tak lah buliah. Minta, Jack. Dari tadi. Ha. Ni. Jadi kawan-kawan, mungkin karano salah ambo salamo ko, ambo minta maaf. Karano gara-gara ambo, awak tasasek. Ambo manyasali perbuatan ambo. Gini, Jack. Kalau untuk masalah maaf-memaafkan, kami lah memaafkan ang, Jack. Cuma, ciek yang lupo ang minta maaf. Minta maaf lah ka urang rimbo ko ang, kalau memang maraso salah ang. Itu pasan den untuak ang. Iyolah. Oi, penghuni rimbo. Ambo si Jack. Ambo lah banyak malakukan kesalahan di rimbo ko. Ambo lah takabua. Ambo pun sombong. Kini ambo minta maaf dengan satulus-tulusnyo. Ambo manyasali perbuatan ambo. Tolonglah tunjuakkan jalan pulang untuak kami, bia kami bisa batamu dengan kaluarga kami baliak. Assalamualaikum, ang. Di kapatang ndak sasek awak ko doh. Iyo tu salah ambo masa dulu. Ha, iyo ditung. Oke, kini ndak itu lah masalah. Si Jack lah minta maaf. Karano bisuak awak akan manuju jalan pulang. Mudah-mudahan bisuak jalan pulang akan tabuka untuak awak samo-samo. Kini awak istirahat. Oke? Kawan-kawan? Yo. Lah. Iyo, samo lalu. Tumpang den, Tom. Itu kain dak? Tunggu, tunggu, tunggu. Itu bukannyo apak gaek yang basobok partamo kali awak nanjak tu, bukan? Nah. Itu ah, di baliak kayu tu ah. Itu ah. Iyo kan? Iyo. Eh, iyo, iyo. Pak, Pak, Pak. Bapak tadi tu, bukannyo siko tadi kan? Iyo, iyo. Iyo, salah caliak tadi tu. Eh, memang ai, apak tu sah. Iyo, tadi den mancaliak lah, Sah. Hah? Lelek tu nyo. Tu mangari tu lah. Kayu mangari tu lah. Eh, yuk. Yuk, kaja-kaja, yuk. Pak, Pak. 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 Dulu, dulu, dulu. Hilang jejak betul lah, capeklah. Kok misterius ko bana, Pak? Hilang nampak, hilang nampak, sah. Iyo, dak. Tadi nampak di siko. Ni lah hilang lo. Waktu tu ka sinan ni hilang lo. Den pikia, tu petando tu mah, kawan-kawan. Yo. Bana Cik Dono tu. Oke, nampak je lah. Lah, kok hilang jejak baliak lah. Hah. Main dah, Pak, tadi. Baa, bro? Ko yang pak-pak tadi, ya? Guys, guys. Hah? Itu bukannyo perumahan tu? Iyo, itu kampuang, dak? Iyo, itu kampuang, rumah urang itu mah. Iyo kan? Iyo, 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 kampuang mah. Jadi awak kini lah di ma ko? Berarti lah tibo awak di jalan pulang. Hah? Sabanta lai awak tibo di rumah ko lai ko mah. Capek, capek, capek. Yo, yo, turun. Eh, dari ma, Pak?